Okay, kmal mesulang e Mister Telams, e kmal ungil tutau el mo er kau, me a rokui el chad el orrenges er tia el program, me kau el mo omes er ngii er a later. E ke mesulang el kmal mla kora mechelei a program el meketeklis el mo ngar er a teletelel tia el program er chelecha el tutau. Me a ulit e di, ot e di bo dorsii a sus er kid, tokubets el sus mo mengull el mo er a Ibedul, me a Bilung, me a rokui el rubekul, me a mechesil a beluu er Oreor, me a rokui el, me a klou, me a mekekerei el chad er a beluu er Oreor. E ileakl e tokubets el sus a mo er a rechad er a Medalaii, kid el kiei er a Medalaii, me kau el sengkio er a Medalaii, me a ungil tutau el eko er kau, me a rechad el rokui el orrenges er tia el program. Me kede mechar a tekoi er a campaign, e Mister Telams, me ngak a mereng a sulem, me a station er kau. Se er a April 26, e a rechelecha el rak e ak mlei er a station er kau el mlei el me tebedii a declaration er ngak el mo remurt el mo er a Koror State at large. Me ak mereng a sulem el mo sebechem el mei meskak sel taem e kede chedecheduch e ke oker a questions el mereng a kirel a rurt er ngak, me a moktek er ngak el uchul me ak mla loia ngklek el mo ta er tirka el teim. Me ak mla merael er a se er a kuk September 20, e aki ulemuchel er a tekoi er a house to house. A kumerang el kmo a rechad a mla, kom mla mes a ika el sign el bla kngai el locha er a bkul a rael. E a September 20, aki mla start el house to house, ngak me a Klari, ngak me a rebebil er ngak, me a Klari me a rebebil er ngii. El kim kaingeseu el merael el omerous a babilngek er a Obliil er a chelsel Oreor me aki ulemuchel er ngii er a Ngermid. E chelecha el sils a ki kirel a Medalaii. E melemolem el oba el merous a babilngam e mo dum er a blirir a rechad el oba el mo er a Ngerkebesang. Aki oumera se ng sebecham el rokir tia el ureor el bai next week, e ng locha mo sebecham el mo merek el merous a babilngam e merael el oldingel er a rechad e Mister Telams me kau el orrenges er tia el program a kmal soak el okiu tia el techall el mo mereng a sulir tirke el kuk sesei el chad el bla mo sebecham el mo tngeok er tir te kmal ngoikemam er a dmuil, ngoikak, ngak a Klari, e ki ngar er a bebil er a taem e aki bo mdum er a Obliil e te torkedak. Torkedak le te mla rongesak el ngar er a talk show er kau me a kuk mlo er sel kuk chimo er a radio station e mengedecheduch e ngar er ngii a sorir el oker me aki mei me aki dengchokl me ak meketakl a rokui el tekoi el kuk mlo sorir el chad el mlo diak bo kungil smaod el bebil er a taem e kede kmal mo orreched e mo melasem el oltobed er a tekingek e mo dulii el tekoi er a Merikel. Me a rebebil er a rorrenges aika el, tirka el audience er kau, e tirka el orrenges er a program er kau, e Mister Telams a klou el basent er tir a mechas me a rubak. Me betok el tekoi a locha blo kdung e le mlo diak el bo lungil el mo medengei se ng ngera mle belkul sel tekoi el tillii me sel kuk kumerang se tia kid el kuk kemam el mera el house to house e mlo el mo metik er ngii se ng ngar er ngii a bebil er a Obliil el blo er ngii, ng ngar er ngii a mlo el mo er a se ak milsekau er a TV, e ringesau er a rasio e ke mlo dulii tia el chimo el tekoi se tiang ngerang. Me ak mereng a sulel ngike el mechas me ngike el rubak me tirke el kuk sesei el chad el mle sorir el orkedak me aki kuk mlo sebecham el chedecheduch. E me ak meketeklii a moktek er ngak el uchul me ak melecha a ngklek el mo remurt el mo er a at large. Kede medengei, Mister Telams, ngak a mla omtechei er kau, omtechei er a rokui el chad er a Medalaii er aika el mocha merek el euid el rak me a tedobech. E oumerang se chelsel tia el taem e ak mla subii a tekoi er a omesiou el buai me a omtechei er a rechad er a hang er a Medalaii el dodengei el kmo kede kmal kakerous el bek el bedengir a rechad a kiei er a hang er a Medalaii. A kulusbech er tia el taem e mereng a suliu el rokui kemiu el mle sengkio el ngilai a klaumerang er kemiu el nguu el meskak, el meskak sel techall me ng sebeched el mla dmak el ika el mla mo merek el 7 years, el mocha 8 years. El sebeched el dedak el oureor e kaingeseu el mesemechokl er a tekoi er a hang er kid, e ongtemiu el mngai el mei me derurt el kirel a tekoi er a project er a hang, me aike el kuk kom odars el ua dedu se ng recommendations, ng advice er kemiu el mer ngak el kmo se kelel ungil a dekor er a remurt el kirel a ua tiang, aike el mlo sebechek el kudmokl er tia el kuk temek el omtechei er kid a rechad er a Medalaii a kureng a suliu er sel ngii a di dilak el kom olengeseu er ngak el ngilai a klaumerang er kemiu el meskak e kede dmak el oba ongtir a rechad er a Medalaii el mo er a klou el olbiil me a obis er a kabenor. Me a kumerang el kmo el sel sei, tia kid el taem el el bla dedak el oureor e Mister Tellames, e ak mla subii a ureor el mo er sel tkul bab el sebechek. E oumerang el kmo se ng mla mo sebechek, e mla kudmeklak el mla mo sebechek el kuk nguu sel next el box, e mo loia ngklek el kuk mo omtechei er a rebetok. Mo omtechei er a mo ta er tirke el team el mo oureor el obengterir tirka el rokui el 12 el hamlet legislators. Ak oumerang el kmo ak mla hamlet legislator, me ak medengelii a teletelel a ureor er a hamlet legislator. Me a obeskak a techall, me bo el sebechek el mo teloi er tirke el teuang el ki bo mdak el mo obeskak a techall, me ki bo mdak e ki chedal tia el merael mei el olbiil. E ng sebechek el meduch el oureor el obengkel ngike el legislator er kau er a hang er kau. Le ng ultuil er a experience er ngak el kuk mla mtechei er a rechad er a Medalaii, e remurt er a chelsel a issues er a tekoi er a Medalaii, el oureor el obengterir tirke el kuk mla ngar er ngii el legislators at large er a 9th me a chelecha el 10th el olbiil. Ak oumerang el kmo se ak ultuil er a experience er ngak, ak ultuil er a sel mle blak a reng er ngak el mesuub er a re colleagues er ngak el kim dak el oureor. Tirka el 16 el legislators el kmal kim kakerous a rekmam e Mister Tellames. Te ngar er ngii a kmal meklou el chad, me a kim ta el bas, me a ngii a sesei el telkib el mekesai a rekrir er ngak. Di kumerang el kmo se sel ki kaingeseu er a tekoi er a uldasu e kausisechakl e kaingeseu. Me ng aika el mla mo merek el 7 years a ble blak a renguk el mesuub er a teletelel a ureor el kumerang el kmo se ak mla mo sebechek el mo ta er tirke kid el team, e olengeseu er a legislators er a hang. Me ak mereng a sulem el kuk liluut el meskak a techall me ng sebechek el mei. Me kede chedecheduch, e ngak a mla meskau sel babilngek. E tia kid el babier el omobang a tia kid e kuba el merous er ngii er a rokui el obliil er a chelsel a beluu er Oreor. Me ngii di el chad el kuk mo sebecham el kasoes el diak el kiei er Oreor, di kudes e te se ng kiei er Oreor a kmal mesterir me tia el dirrek el bla kutebedii er a Facebook el babilngek. Me ng di osisiu el babier el ua ikel rokui el bla krous, e le ki mla rousii el mei el me kirel a Medalaii, e ki dirrek ngar er a chelsel a Medalaii. E melemolem el rousii el mo er a Ngerkebesang. Me a kelel ungil e a bai di knguu el mer tiang, e kluut el kmal di omeklatk er a rechad er a beluu el kirel sel smerel a rael er a Medalup Road er a 5 o'clock el mo 8:30 er a chelecha el kmal di tekoi er a safety uchul, soad a rechad a enjoy er a activities er a Halloween. El lak el mekesakl, me kede mo temporary, e kede close er a rael, me ng di telkib, me ng sebechir a rechad el enjoy. E ak mereng a sulir rokui er a klou el reng er kemiu. E chelechang e bai soak el meskau a techall me a lsoam el kuk oker er ngak a ngii di el ker el kirel a tekoi er a campaign er ngak, a ultuil a babilngek, me a lechub e ng kuk ngii di el ker el soam el oker er ngak el kirel a tia el rurt el blak a tibir a renguk el mo loia ngklek el mo er ngii. Mesulang. Me mesulang e Legislator Nolan, e kumes er tia el babilngem el mo ba el merous er ngii tia el campaign er kau. E a kumes er ngii e ng ngar er ngii a bebil er a uldasu el mo llach el mla mo llach el ke mle mesisiich el oldubech. Ng ngar er ngii sel mlo mdois er a klungel a udoud er a sel fee er a Rock Island me a Jellyfish Lake. Ng dirrek el ngar er ngii a ikel, ng dirrek el ngar er ngii a llach el kildmeklii el mo omeruul er a management me a lechub e ng orretel aika el ureor el ongedmokl a retourist me a retour guide el mo ungil er a chelsel Oreor. Ng dirrek el ngar er ngii a llach el kak mla sekul el duubech er ngii el mo olterekokl a ikel kora kerebai me a lechub e ng guideline er a retourist el tir a sorir el omes aika el manta rays me a lechub e ng ouklemedaol er sel Sherman Channel. Me a dirrek el llach el 3 basent er a ikel udoud el soiseb er a permit er tia el Jellyfish Lake el mo er a reserve. Me ng ngar er ngii sei kid el ileakl el udoud el ak omtechei er a Medalaii e mla melilt el mo remurt er a at large. Ngera sel tekoi el bla mrellii er a Medalaii el mo er a rechad er a Medalaii el mo omdasu e ng uchul e ng sebechem el ngoriakl el mo sobekelterir a klengar er a rechad er Belau, a rechad el kiei er a chelsel Oreor me a ledu me ke mo at large. Le kede medengei el kmo se tia el at large a ng okiu a constitution e te omtechei population. Ng diak lomtechei aika el hamlet. Kmal mesulang er a kmal ungil ker. Betok a kumerang el kmo se ak mla remuul el mei er a hang er kid er a medal a ii. Me ak kumdasu e se ng tela er ngii a sebechek el di mo mas el kuk kora di kodebengii a cheldecheduch. Me di denguu er a tekoi er a rael el kot, domuchel er a tekoi er a rael. Ng klou el ongit er a kid er a chad el kiei er a hang er a medal a ii aika kid el rael e kede medengei aika secondary road. Klou a traffic el me remurt er ngii. Me ng klou el ongit a mlei el kirel a otmeklel a beches el rael. Me a kumerang el kmo se aike el betok el beches el rael el mla mekedmokl er a chelecha el taem a ikei a ulekiu a request el ngak a uldars el mo er a Olbiil. El okiu sel kuk, e ke ungil medengei, Mister Tellames, le ke mla chad er a Olbiil. Sel bek el temel a budget el bo el de mei kid el ngar er a hamlet a meringel el osiik a rolel e kmo se kede mekerang e denguu a sel kot el klou el slice er sel pael el ngii a sebeched el ngar er ngii a techelled el ngar er a hang el mo mla er ngii sel kuk denguu er a tekoi er a CIP project. Me aki blechoel a dedu kemam tirka el bebil er a hamlet legislators, kmo se kede mekerang e de kora compromise el rokui, le kede betok el di soad a project el mo er a hang er kid me a remurt el kirel a constituents er kid er a ongtir el kirel a dobu el mo er a blirir, ng main road el ngar er aika el tertiary me a secondary roads el ngii a mengelakl er a blirir. Me a kumerang el kmo se ak mle meduch el oureor el omtechei er a rebebil er ngak. Kemam el 12 el hamlet me tirke el five el legislators at large el meduch el kumerang el kmo se mle sebechek el oureor el obengterir e meduch el kuk compromise, kuk ta er a rak e ng mo medechel a medal a ii e diak louedikel. E te kuk meskak a techall me sel kuk bo knex el budget er a kmo sebechek el ongtir a telkib el klou so that te mo sebechek el remurt el kirel a ongtil a rael. Se ta er a kumerang el kmo se ng kirem el as a legislator me kau el mo melilt er a candidate er kau. Ngiltii a chad el mong el sebechel el oupolitics el or sebechel el meduch el oureor el omtechei er a 16 el kakerous el chad el remurt el kirel a ongtim. Me a lebo kede, aki blechoel el mong e kede di dul di soad a klou el basent er a sel udoud el ngii a tuobed el mo er a CIP project, me ng klou el slice er a bai a soad. Me kede mo, kede kired el kmo se kede mo meduch el compromise, e mo meduch el chedecheduch er a delongeled, e ngii a kuk mo er ngii a klou el techall el mei er a medal a ii. Me a kumerang el kmo se ng ngar er ngii a eru el rak er a uchei er a se er a 14 me a 15 e ng ua el dimlak el sal betok a project el tilaut er a medal a ii. E a 2016 e kulemes el ng kmal imis el mle betok a kuk mlo ruebet er a medal a ii. Se kumerang el kmo se ng kuk mle sebechek el oureor el omtechei er tirka el bebil er a hamlet legislator, e kuk nguu sel ua dedu se ng share er a medal a ii el nguu el mesa kmo ng techang el ngii a mla er ngii a kmal klou el priority at that time. E me ng mlo sebechel el mekedmokl er a kuk ta er a hang. Me ng se ta er a tekoi a kumerang, e kmo se dirrek el ta er a klou el mla ta el krengestir a bebil er a remurt el mei el kuk dirrek el mle mesaod er a tekoi er a youth. E a medal a ii a meketeket el klou a involvement er ngii er a tekoi er a youth. Ng di soak el meketeklii el mo er a listeners me a rechad el rokui se ng tia el mlo merek el rak er a 2016 el me lmuut er a 2017. E ngii a mlo kdubech el a medal a ii a mla mo non-profit organization el kldmokl el chartered el organization. Lulekiu a ureor el ngak a mlo involve er ngii el obengkel a legislator at large el Sukino. El oureor el omtechei er a youth e kede nguu el mesterir tirka el youth er a hang er kid. Me te di tir el ngiltii a kuk mo president er tir me a ngike el mo youth rep er a medal a ii. Ng kired el me aika el kmal mesterir tirka el chad el tir e aki di omtechei er tir. Me kede nguu a ngeso el nguu el mesterir a youth e advise er tir on how to go about er a teletelel a omekdubech er a organization er tir, er sel mera el teletelel. Betok a kumerang el kmo se ak mla kudmokl er a chelsel a hang er kid. Di me di bo kpass a ikid el tub a lsekum kuk ngar er ngii a kerim el kirel aike, me a lechub e ng kuk ta er a tekoi er a uchei er a debo le ng, kuk bo di dengar er seikid e kede mo nguu a kmal klou el taem e diak el klou a taem er chelecha el tutau. Me mesulang e, Leighton Nolan e, a kumes e ng ngar er ngii a one, two, three, four. Ng four el llach el ngar tia el bo er siu er kau el olecholt, ng belkul a kmo sel aika el mla mo merek el 7 years. Aika kid a legislation el mla meruul er a chelsel aika el mle 7 years el ka mle. E kid a chelebangel er a next el 4 years. I see. Ngera sel momdasu er ngii, e ng sebechem el mo kudmeklii el ngar er a rengum, el sebechel el mo remuul a klengar me a lechub e ng sobekelterir a rechad el kiei er a chelsel Oreor, a lsekum ke mocha mengilt el mo legislator at large er aika el mei el 4 years. Me a ungil ker, e ke mesulang el mlo meketakl aika kid el four el bills el ngii a ngar tia el babilngek. Me a ungil tia el techall e di bo kbeketeklii, ng diak el di aika kid el four a llach a krirur aika el mlo merek el 7 years. Di mle soak el meketakl el okiu tia el babilngek el kumerang el kmo se aika kid a ikel llach el ngak a mle, either ak mle introduce er ngii, ak ulebengkel a rebebil er a legislators e introduce, a lechub e mle er a committee er ngak e ngak a remuul e ng mo tekoi el kumerang el kmo se aika kid el bills a uchul me a government er kid a mesisiich er chelecha el taem. Le ng ulsiseb a klou el udoud, e rirellii a ua kldmeklii a smisiich a urerir a rangers. Me a rechad me te mo sebechir el oltaut aika el llach er a beluu er Oreor. Me ng hale di debo er a one er aika kid el a sel blo beketeklii sel mle kot el ngii a llach el ua do increase er tia el tekoi er a Rock Island and Jellyfish Lake fee. Se ka ungil medengelii e ka mla chad er a Olbiil, aika diak el beches el llach. Tia mla er ngii er a kmal meketeket el taem el kumerang el kmo se ke mle chedal Olbiil sel taem el bla el introduce er ngii a bai mle kot el mle introduce er ngii a floor leader er kemam el legislator Rengulbai. Ignacio Rengulbai er a mle introduce er ngii. El bla el introduce er ngii el mo repeal a two el existing el kuk kakerous el llach e kmal mei me lodekial el mo one. El llechul a Augusto Ngirmang el mle dive impact fee, me a llechul a kid el Toribiong Masang el kuk mle Rock Island use fee. Ng bai llechul a llach el bla el introduce er ngii, hale, aika kired el tmuu el number me ng llach el bai bla el introduce er ngii a Ignacio Rengulbai el mlo llach el mle 6-44 a sel llach el bla el introduce er ngii, a se ong, mlo llach el bai mlo dak a ikel two me ng mlo combine. Ng ua bla el repeal a ikel two el ileakl el bill me aika, tia ng diak el beches el uldasu. Tia kid el kuk blo kbeketeklii tia el 9-53 el uldasu el mo llach a bla introduce er ngii a speaker. Lolengesechekl er a ngii a mle existing el $50, loba el mo $100. E sel $100 a ua el bo lodekial a Rock Island me a Jellyfish Lake, el di mo one el sel omnguu a Jellyfish Lake, e ka sebechem el mo er a Rock Island. E dirrek el bai mlo el mo meketeklii el kmo se ng bai el sebechel mo ieklim, sebechem el kuk di mo er a Rock Island el for $50, me a Jellyfish Lake for $50. Ng di lsekum kau a nguu a okiak er kau el mechar a lake, e sokom kung er sei kid el di osisiu el sils el mechar a Rock Island, e ka mla mo kirem e ng kuk mla mo pay er a additional el $75. Me kede mle encourage a rechad me se mei me harau er sel 100 el obengkel a Rock Island. Ak mo dulii se le ng ta er a tekoi el kired el omes er ngii kemam el candidate el mo, el betok a beches el uldasu el somam el me meruul. Ak oumerang el kmo se ng ngar er ngii el llach er chelecha el taem el kmal ungil llach el kired el kuk me, e mes e adjust, e remuul el mo acter er chelecha el taem. Ke mlo el mo ker el kmo se ngera obo mngeltengat me a rechad el beskak a techall el mo ngera a soak el mo meruul er ngii, soak el mo revisit a bebil er aika kid el llach. Er chelecha el taem e ke mlo el mo mention er a llach el ngii a ua bo leklii a telkib er a udoud el mo er a reserve fund. E se kmal mle klou a urerek el ngii el uldasu el mo llach. Mle introduce er ngii a speaker e ng di ngak a mle klou a urerek el ngii el uldasu el mo llach. Er chelecha el taem e kid a mla mo kired el bai omdasu er a otmeklel a investment policy. Le tia el udoud a sel kldmokl el 3% er a ikel rokui el revenues el dengar er a Jellyfish Lake. 3% er ngii a ilak el mo er a ua domekedong er ngii el kmo se ng reserve fund, rainy day fund. El kldmokl el medechel el sum ng mo er ngii a kora, let's say, natural disaster, te mla lak mo ngera el ousbech a klou el udoud el kired el di mo kudmeklii, e ng okiu a llach e ng sei a sebeched el mo access er ngii el mo mengetmokl er a kudmeklel a ngii di el ngera el metemall. E kemiu a chad er a news me kom ungil medengei, a klou a udoud er a ududel a kora state government el ngar er a 28 million me a delengel ngar er a chelsel a sei, ileakl, let's say, aside from that other 4.5 el bai 5 million. Ng kedmekill a investment policy, le tia el udoud el medechel er a bank a kumerang sel medechel er sei ng sebeched el nguu el oba lomeruul a betok el ungil program, ng di ng kired el mo ungil mo dengchokl e mesa ko se sel bo dolengark er tia el udoud el meruul er tia el program e ng kuk diak di dolengark er ngii el rokir, tia kired el nguu el mo invest er ngii er a kmo ngera me ng sebechel lmuut el omkuk er tia el udoud. Ng di lak el mekedmokl a ungil el ua dedu ko se ng study el sebeched el ultuil er ngii, and then e kede rullii a investment policy el bo lultuil er ngii ngike el kuk mo next el mo governor, e ng metacherbesul e ng diak el sebechel mekedmokl. Le aikei kid a ikel ua el beches el uldasu el mo llach el kired el remuul el mo support a ikel already ngar er ngii el uldasu el mo llach. Ke mlo mo mention er a tekoi er a tia el tour guide certification. Sei a bla kintroduce er ngii el di mle ngak el tang. Ng di ng ulekiu a advice er a rechad er a law enforcement and conservation. Conservation and law enforcement er a chelsel a kora state government, e aika ultuil er a klou el omesuub, partnership er tir el obengterir a existing el organizations er a chelsel a Belau, me a ikrel Belau. E kede mei el kudmeklii a program er ngii a doumerang el kmo ko se kede soad el make sure e tirke el chad el oureor el tour guide er a chelsel Belau, ng di a chelsel Oreor a practice a standard el ngii a soad el ua de sebeched el proud el kmo ko se tia kid a standard er tirke el tour guide el oureor er a chelsel a beluu er Oreor. Le kede ungil medengei, kede soad el attract er a high end el tourist. Om high end el tourist e ng kired el kldmokl a service er kid, kid a provide er ngii as a government, me a lechub a kirel meringel el mo er a tour agencies me a tour operators el kirel a set el standard el soad el promote er ngii el mo er a high end el tourist, el lsekum kede olekoi er a high end el tourist el mei, kired el kudmeklii el to be a high end destination. Me a lak el mekedmokl a ua ikei kid el ta er a tekoi el set el standard e ng diak el sebeched el kmo ko se kede high end a tour destination. Me a kumerang ko se ng aikei sesei el llach el bla kintroduce, either ng di mle ngak el introduce, me a lechub a kulemeterir a rechad el introduce, me a bills el mle er a committee er ngak. El klou a impact er ngii el mo er a teletelel a tekoi er a otutel a llach. Le kede ngar er a Olbiil me kede kudmokl a llach, ng di lak omrem de sebechir el mo ungil me le bo el beot er a governor me a rechedal el oltaut er a llach, e ng ta er a besul. Ng kora mla pass a 30 minutes, legislator, ng sebechel el lmuut el eko chimo er a question me a. Le mei. Okay, ng ngar er ngii a issue er a remekekerei el chad. Ng diak kudek mla sesei el mdu youth e kom age group er tir el ua ngar er a sel mdu youth. Le chelecha domes er a problem er a mekekerei el chad me a lechub e te young adult e ng tirke el ngar er a 20 years old el mo er a 30 some years old. Tirke kid a kmal ngesool. I see. E chelecha sel kuk mnguu er a ureor el mo ngetmokl er ngii er chelechang, me a lechub e sel mo mes er ngii, ngera kora program el kemiu a mla, me a lechub e ngka a mla kudmokl, me a lechub e ke support el kirel a uaisei kid el age group le kumerang, a rechad a oumerang el uasei tirka el mla mo 20 some a rekrir, 20 el mo er bab a rekrir, a mla mo meklou el chad. I see. Ng diak el youth. Ngera ikel mo omdasu el ke mle mention el kmo se ke mla rullii a youth organization e register er ngii er a Mdalai. Ngera ikel program el kora help er tir el me a lechub e kom target er a remekekerei el chad el lolab a ngeso el mo er tir el okiu aika kid el organization er a youth el ng mla create el omumerang er ngii el kmo ng sebechem el nguu el osisiu er a chelsel a Oreor el rokir. Ke mesulang, ke mesulang er a kmal ungil ker. Kede tonari kau me ngak. E ungil medengei el kmo se sel basketball court er kid el ngar er a chelsel a Medalup a dirrek el kmal klou el oililaol el mo er a re youth er a Mdalai. Betok el taem e a rechad er a Mdalai a dirrek el omekedong el mei, ke se kemiu a kuk mo mesa sel klou el rrodech el ngar sei. Me a kuk mo me ak mesterir a rebuik, me a duch er tir e kuk kora olengasech er sel klou el rrodech me a klou el omilil el ngar sei. Betok el taem e mo dubech a bebil er a tekoi er a chelsel a hang er kid me a bebil er a hang er a chelsel a beluu er Oreor el kumerang el kmo kua se ng mla mo taem el ki mo lasem el meruul er ngii, Mister Tellames, me kau el orrenges er tia el program. El uldersii a ongit el mo er a klou el government er a tekoi er a deputizing er a tirka el rangers er kid el mo sebechir el mo telkib el klou el ureor a rullii el mesebechakl a tekoi er a law enforcement. E bebil er a taem e me choit e kmo se tia kmal klou el ngera el, tia klou el klakoad, ngera el ngar er ngii, rangers, ngera me ng diak el, me ng di diak el ngar er a rangers el mo meruul e kede dirrek el kired el suebek a rengud er tirka el rangers er kid a lebong el metemall. Ngerchelel a Ministry of Justice el kuk remurt er kid el bai el issue. Ng di kumerang el kmo se ng mla mo taem el sebeched el as a state, e dotebedii a ongtid el mo er a ministry, e dedak el oureor el smisichii a program el sebeched el kaingeseu el kuk okiu a obis er a rangers er kid. E kede ngosuir a Ministry of Justice el help el ua de kora monitor aika el hang. Le kung ua te dirrek el kede orrenges el kmo se te understaffed, e ng diak, kede mekesai el bulis. E kid el rangers a sebeched el mo, ng di kid a kuk di monitor aika el parks er kid, me ng diak a sebeched el nguu ngka el ranger el me dodechii el mei el put him in harm's way, el ua lebo el uchul e ng kuk sebechel el metemall ngka el ranger. Ng di ak mla er ngii a ta el taem el mla er ngii a ongit el ki mo lasem el meruul er ngii sel oureor el obengkel a Ministry of Justice, kmo se kmal sebeched e bo dedak e doureor el kora kaingeseu el kirel a tekoi er a sebecheklel aika el kuk kora klou el activities el ngar er ngii er a hang el a sebechel a rangers me a rebulis el dmak el oureor. Me a kumerang el kmo se tia el sebeched el lmuut el nguu el mei er a tebel a beches el government el mei el mesoiseb, me a beches el governor, me a beches el legislature el sebechel el okiu a oberaod el ongit el mo er a klou el government, e ng sebeched el lmuut el ultuil er a ikel ngii a mla happen er aika el chelsel a hang. El doumerang el kmo se ng locha mo kired el partner up e mengedmokl. Sel mlo kudmeklii a tekoi er a youth organization, se di milsterir a klisichir tirka el youth el mo sebechir el tir a remurt el kirel a ikel program el tir a sorir. Sebechir el registered el non-profit organization me ng sebechir el apply er a grant, e dirrek el ngar er ngii a ududir el lolai er ngii er aika el Koror State Youth Council me a Koror State Youth Division, e te kaingeseu. E sel lomekdubech er sel organization a di milsterir a klisichir so that mo betok a opportunities el mo er a organization. Me ng se ta er a kumerang el kmo se a lebeskak a techall e kbong e ng ta er a ikel soak el mo lmuut el olekiis er ngii el cheldecheduch, e lmuut el remurt el kirel el kmo se tia kede mekerang e osiik a rolel e ng sebechel el mo tekoi. Ka bo mention er ngii el legislator, le medengei el kmo se er a temel a Johnny Gibbons el governor, e ng mla er ngii a land patrol er a beluu er Oreor e kmal mle mesisiich el obengkel a Bureau er a Public Safety, el sel taem e ng mle kau er a Uberel a mle director. I see. Me ng mle ungil a cheldecheduch er sei kid el taem e ng mle klou a land patrol er a Oreor el obengterir a National Police el side by side me ng locha mera el klou a ultutelel el kiriu el mo dmak el oureor el rullii me a beluu a mo diak el sal uaisei el klou a delengerenger er ngii er chelechang. Uaisei. Tia kid a last. Te betok el candidates a mla mer tiang, me a ngar er a ikel bebil er a media a dirrek el ouchais el kmo te mesaod er a transparency. El kmo ua se government er Oreor er chelecha el taem a, especially tekoi er a budget, a diak el ouchais er a rechad er a beluu el kirel a budget el tir a mengetmokl er ngii el kirel a programs el mo kirel a rechad er a beluu. A lsekum ke oumera el kmo ua se ng mla er ngii, me a lechub e ng ngar er ngii a transparency, ng sebechem el explain er ngii, me a lechub e a lsekum ke mo ngeltengat, e ngera ng sebechem el mo kudmeklii el kirel a lsekum ke mengelt. Sulir a kmal ungil ker. A kot a kumerang el kmo se ng ngar er ngii a transparency. Lokiu a Open Government Act, e ka ngii di el chad a sebechel el me nguu a ngii di el information er ngii el soal el mo medengelii er a chelsel a government er kid er a Oreor. A di kisa el a diak el sal mesisiich a ureor el kirel a tekoi er a rua public hearing el kuk kirel a, let's say, a tekoi er a budget. E se omodengelii el ke mla chad er a Olbiil, ng dirrek el di mo er a leadership er a chelsel a blai. Aika okiu a, me a direction er a teletelel a ureor. E a kumerang el kmo se ng kired el open er ngii el mo er a whether ng must el kirel mekedmokl er a all the time, me a dirrek el mo oltuil er a leadership er a Olbiil. E ng di kumerang el kmo se ng kired el mesa techellel a beluu, me te mo sebechel el me part er aika el kuk decisions el kid a make. Whether ng mekedmokl el okiu a public hearing, a lechub e ng sebechel el mekedmokl el okiu a ua tia kid el doruul er ngii er chelecha el taem. Obeskak a techall e kemiu el mo sengkio. Me a kulengit er a techall, obeskak a techall me bo klengeltengat me bo kta er tirke el team e ng ta er a tekoi el soak el mo oldars er ngii el mo er a cherrengelel Olbiil, kuk se kelel bla bo el taem el klungel a udoud el kid a manage er ngii er a bek el rak, a locha mo taem el kired el nguu a public el me part er aika me ng okiu a ua tia kid el program el sebechel a committee er a Ways and Means ng kung el kuk di mei me ng kung el update ng kung er a public. Kuk se tia kid a kuk teletelel a urerel a Olbiil er chelecha el taem. E ng dirrek el se me ng ta er a ungil teletelel, ng di ng kedmekill e a ungil el understanding el between a leadership er a chelsel Olbiil me a rechad el rokui e kede kongei er ngii el ta er a tekoi. Ng di kumerang er ngii, oldubech er ngii el uldasu el kired el openly kede share aika el information er a bek el taem. Kmal mesulang legislator Nolan, e tia kid a kmal last. Kuk uaisei se er a mo open, el mla open er a ngar er kid a mdalai practice er kid el bek el rak el, e mla mo klou a ildois er a rechad er Oreor el mer tia el Halloween. E ke mle mention el kmo ng mla mo burden. Ng diak el sebechel a legislature me a lechub e ng kora state government el kuk di smiik a sesei el kiander mo use er aika el obliil. Me a lebo tirka el chad el tia accommodate er a rechad er a bek el hang er a chelsel Oreor. A diak el sebechir el kora ngosuterir a rechad er a Medalup el smiik a sesei er a kiander mo use aika el obliil me el sebechir el bo er a chad el obengterir a rengelekir el ngar er ngii a kiander aika el obliil er kid. Me a ungil ker. E ta er a tekoi el mla mo betok el taem el kulasem el meruul er ngii, e di mo diak el sebechel. A bai mlo sebechek el rullii a di mle ngak el tuobed el merael el mo olengit a donations er a kombalii er a chelsel a Medalaii, bek el bedengel a me a re individual el chad el te mei el donate, e kom ungil medengei sel bebil er a taem e kuk bo dengeltengat me le betok a rechad el donate. E ak kmal me remous er aika el rokui el obliil, e aike okiu a ongtik el legislator a hang el obengkel a youth rep er kid a ki mo dmak el luchesii a babier el olengit er a private companies me a individuals e te kmal betok a rebechoel el me donate. In fact, ng ngar er ngii a ta er a rubak el kmal dirk mla blai el odersii a one el tutul kiander, kuk se a rengelekam a blechoel el mong e mei a ki mer a te mle er a kesus. Ngii me a bechil e kuk se, ia kuk di olengeseu er kemiu el aki mong e smal somam el mer a kebesengei me ak kmal mereng a sulel a former delegate me a a Ngardmau me a bechil el kmal mle dum el oba mo tutul kiande, me ak kmo se kmal mesulang, ak mo er a er me ak mo meketakl er ngii me ng di olengit er a government el kirel a omechar a kiande a kired el kuk mo omes a ikel sebeched me a diak el sebeched el ng mekngit er a tekoi er a llach. Ak mla ta el kulasem el meruul er ngii, ak bai oumerang el kmo se ng bai sebechel a youth organization er a medal a ir el remurt el kirel a ua ilechakid, ng okiu a ongtil me a lechub e te meketeklii el kmo se te meruul er a program er tir, e a access er a udoud el omodengelii e kom mla rongesii er a rebebil er a candidates e mla mei se ng 150,000 a udoud el mo er a youth er a Koror State Youth Council. E betok, e kmal di mo er a each individual el youth organization el remurt el kirel a ongtir e melasech er ngii el mo ungil e ng mo sebechel el access er ngii a udoud el ngar er a chelsel. Di ka kirel mo ultuil er sel procurement process el ka medengelii a government a kired el ngar er ngii a procurement process er ngii. Me ng diak el sebeched el di mekiis el omechar a kiandel e because ng Halloween. Ng kirel ngar er ngii a kora el ungil el program er a cheldebechel, let's say, tirka kid el youth e ng lousbech el ngar er ngii a uaisei kid, e ng diak el mo sebechel el mekedmokl. Ng di ngak el, as a legislator, el olengit er a government, a kulasem el meruul er ngii se er a kot el mo legislator e di mla el sebechel. Ng di a kureng se legislator a ngar er ngii a kmal klou el merael er a Koror State, el okiu a invitation er a rechad er a Oreor el ngar er a Guam, el mle kmered er a kesus er a Ideliseb. Me a rengud ng kora ngar er ngii a sesei er a ikel mlo medechel el sebiu el mei el ongalek el mo er a rechad er a beluu. Me a ungil me ke mla meketeklii e kede mereng a sulir a tirke el Koror Club of Guam. President er tir, a Luis Ilek, me a officers, me tirke el rokui el kmal active el members er a Koror Club of Guam el kmal di chedad e Mister Telams el kuuchais a invitation a dodengelii el rokui el tia tilobed er a Facebook er a kmal last month, 3 weeks ago or so, e mla er a newspaper. Me ngak me ak mlong. Ak di uaisei ak mlong, kmal di mle ngak el mong, el kuk di mlo er a Wednesday, mle er a Friday. Me a president me ng dirrek el ungil me ke mle mereched el melekoi, e a lekok mo save er ngii el mo last. E president er a club a kuk di mle ngii el mo bebil er a kiandel me a lemei el kulab el all time e ng dimlak el betok, ng di sesei, ng di ki Clary me a rebebil er ngii a ngar er a blai el mo aika el tutuk, dolab el kuk di mo remous er a chelsel a hang, ng diak el betok, ng di ng di olengeseu er kid. Me te ngar sei, me te ngar er sel Halloween activities er a hang er a medal a ii. Me ng kuk di uldars a sesei el kiandel el mei ko sei aika di mngai el mo olengeseu er kemiu. Me ng ungil me ko kora mlo dulii sei. Me ng sebeched el end er ngii el oba sei, kede mereng a sulir a President Luis Ilek me a rechad er a club e di bo kuuchais er kid el kuk orrenges er tia el program a ng ungil a renguk el mlo mo mesterir a tirke el kuk bebil er kid el ngar er a Guam el te kmal mesisiich, e kmal kid meklou a kmal ungil program. Mlo sebecham el Guam el kuk betok el bebil er a rechad el mlo attend er sel forum el kmal mle ungil a cheldecheduch me a nemseked e me kede mereng a sulir tirke el kuk chiloit a temir el kudmeklii a sahi, e meskemam a techellam el rokui me a chad a ngar er ngii a techellel sel kmo kuk moktek er tir a uchul me te omelechakl el mo remurt. E kmal mle ungil a program. Me kede tirka kid el kurrael e te meskak a kmal di nesesei el kiandel, me aki bo kulab el kuk di olengeseu er kid. Diak el betok. Ng di kede ungil medengelii sei me ke mesulang er a kuk mle bring up er sei. Me mesulang, e ng locha diak sebechem el ouchais, e ng di kurrenges e ng di mle kau el ngar er a ticket er kau, ng di tirke el bebil el kot el mla er a ticket er a government. Berem sel bo lengar er ngii a techellem e bo mouchais. Oi. Ng ngar er ngii a kora ngodech el lmuut el soam el kmo ng mo smecher a program er kid. Okay, a lsekum e ng kuk di kukiu tia el techall e ngak a kmal soak el di mereng a sulem, kot e Mister Telams er a techall el bla beskak a mesechek el mer tiang e kuk mo kmo sesei. Di kmal soak el mereng a sulel a rechad er a Oreor el rokui. Kim kot el mo start el house to house ngak me a Clary, e aki ko kmal ngoi kemam er a tmuil e kmal kede kmal mesa sel ungil el cheldecheduch me a rechad sel bo dedum er a blirir e te kmal ngar er ngii a issues el kmal somiu el mo medengei, me a tekoi el ngii a ngak el kuk mla loia ngklek el mo remurt a somiu ak beketeklii el eko er kemiu me ak kmal mereng a suliu el kuk nguu a temiu e sel ki kuk tum e kom mo er kedak e kede chedecheduch. Ak mereng a suliu tirke el rokui el ki mo er a leko kom mo babilngam, Ua bai ng lmuut el babilngek e mla mo stickers er ngak el kmal merek er a mlimiu, me ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el kumes er tir e te oubai el aika el sesei el t-shirt el kuk kim riruul. Me a ua taor el kuk a mlo sebecham a committee er kemam el smiik e ki remuul e kmal kora ngar er ngii a rechad el olab el kmal olengeseu el kuk lolecholt er ngak el mo er a buai. E olecholt er ngak el as a candidate me ak mereng a sulel a rechad el rokui er sel ngii a kumerang el kmo ng klaumerang a reng er ngii er kemiu el mer ngak el as a candidate el okiu a tia kid el teletael el bla mnga babilngek e mnga stickers el kmal merek er a mlimiu, ak kmal mereng a suliu er sei. A ulebongel a Mister Tellames, ak mereng a sulem me a rokui el chad er a medal a Ii. Kemiu a ngiluu a klaumerang er kemiu, kemiu e a uchul me ak sebechek el ngar tia er chelecha el taem. E a kumerang el kmo se ng kemiu el kid el chad er a medal a Ii a uchul. Me ngak a mla mo oumerang el kmo se ak mla mo sebechek el mo omtechei er a rechad er Oreor el rokui. Ak mla mo sebechek el mei el omtechei er, melemolem el omtechei er kau el chad er a medal a Ii, e me a rechad er Oreor el rokui. Sel ngii a dirrek el kildmeklii er aika el mla mo merek el 7 years. El dedak el oureor, el ungil a cheldecheduch, e kom meskak a klaumerang er kemiu, a kumerang el kmo se kom mla ngosukak el kudmeklak me ng mla mo sebechek el kldmokl el mededaes, e sebechek el loia ngklek el mo legislator at large. Le ngak ak mei el mei el ngeseu er ngike el legislator er kid. Diak de legislator er a medal a Ii, ngike el legislator er aika el rokui el 12 el hamlet. Me ak mei el mo compliment er a legislator er kau. A lengar er ngii a kuk mo metacherbesul el mo diak el sebechel a legislator er kau, e me multui er ngak. Ak sebechek el mla ta el legislator er a medal a Ii, me ak meduch el remurt el kirel a tekoi er a hamlet. Ak meduch el ometerir a rebek el bedengir a legislators er aika el hamlet, el ak mla chad er a Olbiil el chelecha el ua bla bo el 7 years, me a 8 years. Ng ultuil er a experience er ngak, me a blak el reng er ngak, e ak kumerang el kmo se obeskak a techall e ak kmal sebechek el mei el meruul el obengkel a legislator er kau. Me ak kmal di okiu tia el techall e kmal di mo mereng a sulem e Mister Tellames, e mereng a sulem kau el losechem el kuk moit a temem e rongesii tia el program, me kau el mo omes er ngii er a uriul. E kulengit er a kmal di budech, me a klengeltengat el kirel tia el merael mei el sengkio, me a bo lsebechem e mletkak er a tia el merael mei el November 14, e a number er ngak a number 5. Mesulang.